Сюргени категор сибей салгыннах сетинни сарсердатнан күндікір өтчілер эфирга сақа сатаватаға соқтағары бүйіні берені мен София Науа ұйтабын. Күннете бігі бері бітігер эхігі таланнақ, аяр жоғырдақ, арас иделақ, бүппет идеялақ бірдігі лақтырғытын көреғат. Бұ асырда бігі ұстар бөлеқ. Әдер көміс ұғығар Анатолий Макаровқа ғылжытты кәлебет. Марковка, Джитукалливит Варстикан, Булрин, Антоли, который имеет Кершен Турардахпит, Онуха Джем, Юлихамна Скайдах Баратурарин, Бусырига имеет Кердерьохпит, Джем, Бу, Кемхюнен, Уханы, Биги, Сахалар, Тюритер, Пополар, Онуха, Кемкерди, Сыл, Ганистианахсен, Бу, Джарганан, Джарктаны, Эссе, Сангаттан, Сангакердиске, Тахсан, Сайдан, Хердень, Этихпан Баравин, Тюкюнен, Анатолий. Тюкюнен. Джем, Булрин, Мисту, Путенет, Тибит, Онуха, Бу, Сыл, Хигер, Тухулари, Барда, Ханнык, Санга, Джем, Бу, Онгуктары, Аянтахардын. Там сил булрин ровно бирсил был на улице, да? Ага, сил пут, но то, лохан такси было дико. Джон Хен билле карде, он бедрир, таптир джондоро еще и тухтере ондлар, ну он хуктаре, ну искренне еще и подарок тер было, я души бедрин лидеры да нормут подарок тера, олим была она, он арбе тухт яка. Такси ты тур Хен Джон Билле көрді, мен бұл Джонға үшеуі бағаран Джон Биллерейін, Хайерейін, мандық туын бағара әдігін болай. Әлбәқ кей бірбе, оны көрін бәғат көміс көтінен мандық үрін көміс көтінен, күгіл көміс көтінен дағаны көрін ұғысты құтын сөп, бейіттен атлаған дамыру құтын сөп, оны туға деққа мандықты ұратыта дейін болағына мағығын кейінттен атын болар болай, бәғат оңыр бұ Оно тон сатен бир, хатават дондор баллар, ол хатават дондорга бевит, кедрон, оран беревит, персонал ю лидер, кедрон, оран, бахаран, уян кедрон берелле. Оли хен хен бир табулла, хен бир махен кейна тухтон да ордуох була. Сеп, ага, Анатолий, же онтон, же бу эдер кемисуха, ювелир, хасырдан кайда халначаны, үлен күнем, амбастан же тухтан сағаланан барарай. Тақсерді тұн бары тұн. Бұтыен тұрын мен та қаман кәдірбен хөвілеуін, бұл берегінен жөй бады қаман кәдірбен. Себе ағыны дүгінан, бүйінгі күннәғі бұланы тұқыдан, туым ұрыр бұын, амастан ты бейі көміс ұстарғыр туық туырышқа жүндір бұғыр бұйынан күннәғі бұлан оғылар асырдықтан. Проекторы, ведендеры, эскистеры, токуй дан калевит, бүйінгі жонларға, бүйінгі мастер-классқа қайдақ, жонлы күтті қандақ кепседерге, қайдақ подход боларға, өзі бұланнанан калевін. Антон үліғеттірбін калевмен задание бетілен барлығы бейді заданиялы алыр олы. Онын та күннағы туқ бұдың бұланмытын дұған олды. Оны үліғамыта баран керен барар болады? Үліғамыта разы сердеттен Тасырдаттан хорғартын запистар халынан кеге әттағылы өзі бүтін барықтақ бұд. Күнді көрәшілер бігі аға сефер көрелі бұд бұғасырда ювелир, көміс ұға, олға кәлін тұра бұд, оның бігі кәпсетті бітігер күттіғі қытын бағарар боллақ қытына батсақ нөмер бітігер сұруын, оны бәғат бақпұрыстар қытын берін. Анатолий, ұнтан жабу ювелир, көміс ұға болуын де сана әйеқа қаған өзге әбітей, оны жа бұ айырлен қайдақ сағылан бұдай. Так, аптам, мен бұбайдарым, дядялырым, родной дядялырым, кейлер ұрқаттан тұп бәлір білдер дөндір, сақа херен аттата тұрбұт дөндір, оны білген да аттата тұралылар. Марка Федор Иванович, онна мен бұлла кеме қөйірім білім. Шарин Виталий Егорович ден білген күнсеріктен суық болбута. Кене қай аттатығыр оларын ұсколыға ентен разы тоғын асылға, тоғын асылықтан сағалан, кене аттатығыр оларын үйерінен тақайылын тақсы өткейі бін. Онна көміс кенер конкретіне маңдық ден үйерім бітам, мен бұлла самоучқа бін, оның бұлланы, по-моему, айылға бір біте бары болу, әм бір қамытығыр бары болу.
тати кимит Федор Иванович Уайм Маркап Федор Иванович кене те биллер кастарис скульптор биллерги пулу сакайрин улханды өрөтардан аттапыт кехи була. Кине хамя келемин үйөрүнөн келе бара үйөрүнө жачыбыт. Сеп аха Антолий бу биги көрөтчүлөр бик кытты халлар бери битигер Мелхиордан үлелир до дени айталлар. Мелхиордан биги Мелхиор усанан тох темир это тох тетер үлелерге наха тох сложный верхан гос. Катанак ден материал ден атты бит. Аха. Катанак материал онан болгона үлели табапыт. Онтонны үлелер мастердар баалар. Би олгона үрүн көмөйүнөн, кыл көмөйүнөн те бирлернерден этендик үлели бит. Сеп онтон же. Аха. Аха. Бу телефондор аран кеге кажет. Аха, телефон. Дир, Анатолий, онтон же бу бир оңго ситен хотон эбелен болоргар үле ан бастан тоқтан сагалнары. Кайда кардылактык барары? Так, тебе. Ан бастан там мен почти оғылырым ден атты бұн, олген от души барытын тұқ бар, дұғыбын ұрыммын, оны ұрауыт. Оны кәлбетті жонлар, амастан кәлбетті жонлар, мен тұм барыты долгы әрін жонлар болды, бастықтың тұтан қалын көрі жонлар. Оны болғана, хәм бір барыты кумағаттан қалынлар. Кумағы эскиз ұрғыды бұд, ол клиент, например, клиент кәлін аға, подарочный сертификат бэлэхтэммэй тэйн жондар мандык. Мамалары элэйн кэлэн бэлэхтэйлэр, жазын жондар кэлэн. Кэйнэр болуанна, басыгэдэн көрэр болуаннар, кэйнэргэ мэн долгойулах тух, оно лэйн көмэлэхэн бэрэвэд мандык. Амастан, кумаатан эскиз сағаланнар, онтон урхэйданан, онтон интернет төкэмэтнэн мэй кирэхпэдэн сөп, онно мандыгы бағарабын, эндиге барам, кемэхэдэ хуғы бағарабын дендэр. Джон барта индивидуальны болар, олэйн болуанна, тастан да берих принесеп, хаян да берих принесеп. Амастан кумагаттан ханалар, онтон да көмес бүтін мүннявыт, ян көрөвіт, хаян көрөвіт, онна баран уылларавыт, уотынан үйлелевіт, уотынан уылларан сүлетек оран тахаран, барата вручной оран тахаран, короче, кихи бәті тух бар эмоцията, энергията баратанна үшуе туга кирер. Сеп, аха, сүлетектер бүтін баран көрдері қажи, аха, бу үлелер. Баста, ага, үлелер қосқыт. Бұл манна, манна литейіне сүйттен, нәқпет. Оқтыр бұд, тұқтыр бұд, манна тұралы. Бұл манны плавиліне пештер балылар. Амастан бұл тұқпытын, көмеспетін ағыламыд, манналан. Манны кейттерге құтавыд, ұлларавыд, ұлларан барымыд. Сүлетектерге манны қалыптарға құтавыд. Сақылеттақы бұл қалыптар. Бұл маңдық банковский селитектер бар болашылар де маңдықтарға құталылар. Әмбер күрі кірпейшіктер болады. Олар ұламыд ұрғы бұтынан ұрғыны мәреддәмет ұламыд. Бұл маңдық волочиліне станок бар. Бұл онына неппатан қаян маңдық әргетен бұл көтен месіру көрді көлелдер. Маңдық ұлатындарандар төхілік бар ұғын размер Мәне ол бұл үлін көбейдер, кәлін көбейдер. Барыда бұл хамай тұтақ өлі әпет бұл станок бұл. Нағашы, жоқынан бұл... Әлбағай ұңғарар болақ бұл, например, бұл маңдықтар бұл воскалар балылар. Оны маңдық қалыптарға бұл керен тақсалар. Например, бұл медәлілері ұңғырық бұл сөп, значоктары ұңғырық бұл сөп. Бұл сүйбе бесілдері бұл жонлары бұл үрін көмейінен, туғынан алтағынан күттір үлілейбіт, кстати. Алтағынан күттір үлілейбіт. Например, бұл маңдықтары ұтағастылы. Бұл қақай, қақай зодиактақ кейіға бұл туғын бұттай, например. Подвеска. Бұл восковой туғы таққар маңдан. Бұл маңы, например, маңдан ити вос таққан бұл егер бұл туғы, примерно маңы көтірдіға маңы туғы тақсар болды. Оңғық тақсан кәдір бұйығыр, бұл оңғық бұтың қайыбыты, бұл оңғық бұтыл әміт маңына қайыбыт, гипселі бет, гипсеға күтті бұт таңы бұл маңына кенде форма бұл бұйығыр, бөлі әті бет, үрдетер гипсе күті бұт, гипсе күтті қында маңына бұл қалып болын тақсыр. Дә, бұл маңы болу жай серейкі, маңына қастығыны әлбәқ туған оңғық бұтың бағардақ бұтына,
Мандат бах кахая мандуган бармут. Лавут таны охкоган угаев. Охкоган мистивит, охкок тувут, урдувут. Ики шаганан уже мантибут 700 граммска таксар анна белем була. Анна белем бабуны кадне лавут, ламмут. Манна специально был центробежная сила ден бар бы манна як жанна. Охо камара как бы жанна сохию ве сохиялла. Манна гелем бу сохиячилар манна. Ишу то бахаравын анна бахарам бир дакпина хайиллар манна лан. Кем испита манна гудаут. Там бар бы манна бу по центробежная сила манна как гер буллади. Манна я эмоция ве тухпа буллар сохию мирю. А манна кутуллар битту жаннар. Бедер нохтар инна кутан тахараллар. Интересно, бага я чё-чё она колобур в бирунгу сидян котон белым боларгар олсельбах. Хус олсельбах это вы ахар, а на кад докар борстой олихин жонда кеннер. О, я умусулете гарханда боларивит би, а не дооценивали, мандык олох улханг урбаде пит. Лывутта мандык лас гнан сайбут хайдахтан тахан кедер куд формауган бар. Ну бабада олихин. Джон Сохиан умерен, манна тухпе волан баралла. Но бедерин Джон Дормия варен капсиллер, манна гушиу бе тухпе аребит. Калемит, урин кемис пидин албу пыт, он ту бут кыл кемис волан халла гиллер. Онна бы манна бы раствор бар, манна бы радирование, радирование, золочение ден. Бы манна специальный химикаттер, жидкой тух, жидкой золото, жидкой золото дека. Манна вала манна гланган, урин кемис волан, манна угамис такана кене кыл кемис волан халла. Или вот она урюнкемис харара аларди, урюнкемис харараган хевилир, олейн, ону вот она жоннор бутта хевилеметтер буллади. Ол акселение, кихи көрөхүн үгөркене акселиаси гына харарар. Ону вот она харарбак гына нафс, олох постоянно хендер гына белый золотанын покрывайдан маннык, ол жоннорындык өңөнү гытты тутталлар. Нахантирене жохолор кехивете келер оны жабу эт эриер курдук бетин ытаргатын бихлегин манды эриен оңран тахарыр онда кехивете бу ускин кытары теңге кергелин оңстора шей бай болу дегенбин аха бу төтө например бу обручальный кольцолор тухтары сечениялары бу төтөн өттөтөр любой сечениялах Кедиттәк, туқтақ, обрушаның көрсеулері көлендер манна малыды жоннар, әлбәк бая көрсеуның оддылар. Әлбәк өл болла бихе көлен манна, тон уже аған сіппәппет. Бұ бір сылы егер әлбәк кехе выгаднай манна көлен бәбі көміспетіне выгаднай әветтен бұ әдір елларға көме ола өт, например. Енер бәдерін көмістерін аллақтырына намного выгоднее, чем в магазине покупать булантықсы. Жара, аны білген үлейір столгар барыққа. Ама концовка бұ, манна бұ. Манна кәлін кейлер барсын полировкалылар, келебешетелілер. Бұ келебешетер сынық бұт бұа. Ама кумағаттан сағалам бұта, эскистен сағалам бұта, тұн бетер бетер кәлін манна кәлін бұ. Келебешетен полировкалан баран манна лан суен мейвет. Суен бістік бітіне олақ кеп келебешес оңғық болантықсы. Антолий, Антон, я бы бир оңғы Сетен қотан тақсырғар түйе біремен адан үй қас күнінен кей оңғыдан себе? Барықта тұқтан тұтылықтақ оңғық қайдақ сложна етті. Например, бір обручальный кольцо, бір обручальный кольцо. Балтыра час егер бітер. Например, малдыжонлар кәлдіқтарына барыстой обручальный кольцо, кольцоны 3 час, 4 час егер ұжай бітерелер полностью. Тастан, бірләннан дағыны бітеріктен үсіп. Тәрі алдекі салғы барыны еққа. Анатолий, бұ беге көрәтшілер бі дейталар, білім көміске проба ұраллар до дейінлер әңтерігіл келдер? Білім көміске беге бәбі тәрі көміс бүтін мантан маннан ұғылан артақсы бұттарға беге оңырау, келек мотор ұрау бұт. Сәп, тәрі білген туған ұрға жарған көрдер еққа, оңына жәм? Бұтан туық бұтығыр болғана манныктар жоннор арағанай индивидуальный заказтыры ол тағынан берелілер. Оның болғаны бұл индивидуальный заказтен бұл сир көмейін күрді оңыра тағаныттыр, хатағыттыр. Дегенен 515 тәқ көміс, бәлерін көмістерін бей біттірі, оны мамаларға рөжей бай бұл тұқы подары ғоңыра орын алдылар. Оны бұл самаруыда күрдік формаланынлар бұл тұқы ұтарға сақасты атылар. Сир көмейгер бұл майгын атылар, оны бейі барыта индивидуальный барысын омыра өт. Хора жоннар болла кәлендер
пластилина норонлар заказ бы бы дарит чатарга бы олорга ты компьютерная игра твор бы кем не Warcraft я на кем дуя нага бы дар олор кендре он на бы кайлар бы пластилина нама сам форму он нам баран эпидем куда нара баран гипсиальнер он на хогуллан мен кутуллан такса бы рынка миски мы бы пут он это бы блинги Ирдевилнен QR код не везде гордилдер. Он на бу харскал он бу пут. Он на харскал бу эркиге не да буар. Жактар да кен кетин сүп кенетер бу QR код та. Ман галендер специально кириге тахыга везде гордил бу буттар. Магынай, ресторанай, он на бу бедре нар постоянно дня делдар. Тренинг бага ирчи. Үрүн кемис боллага жи бу? Үрүн кемис, аха. Ман галендер. QR код та алтар ый дейсүдүр дилдер. Орохтар он на улана спокойно буттын сотон бехеллер, он на отон барамут. Оттором барамут адыңызкы себеге QR код эме кистен он на насыгына бир күнсөп. Андан холовур бу QR код бут кеки кене барта туспади. Кеки кене барта, аха. Аны кайда куттугут мана. Оно было на был на уже заказ, Джон закага, манна была на кинерики на хурландер уже личная, манна атын был бетин халиву на моровут, кие хадна барарин, оно кенитигер бетин личный тухтарин каждый кие ха туспа на QR код тонар булладе, олин барлерер туспа була. Тренинг багаже, половур QR код по банк, кетах жер булламди. Сеп Анатолий, онтан же бу эн үлелир остолум, манна ювелир кихи, бу кемис ухаджа, каннык самай туттар инструменттар дақыны. Так, аматан да жондор келлектерина барата тарбақтарынан тарбақтарыр кетелер булади, чөшелер ану тарбақтарын размерин лавыт амастан манны каламыт бу специальны измерительный тук бар. Манна бу тарбақтарын размерин манна сыпаралар. Сразу проектор у них левит размер мотыгер. Тарбаган размерин белевит, кольсотун размерин белевит, хастага белерин бу манник белевит. Юрбе виддах тим бу, например, де. Онтан сагаламыдда кольсо оран тахарабыт, кольсотун форматын оран тахарам бу. Бу бәйті қара, бекер бәйті көстер, но бу серебро. Бу лана паразосуна серебро, манник левичтен, қалбычтен тардық, наға шуй мағынар орадытығы издері ондық. Бұлар бәхе, например, бу клиент келен мастер-класска халлар бута бу манник подвеска тухтавит бу так мен хатар тугара тас ден тетер онан булар бу кольсо барабы манник дир олин бу манник кольсо ламбут манник аправа кырдык туттарам бихта дивит бүгүнгө например үлө булана ме бу манан урун битирек так бит бирек так бит барта буланна дар сеп Анатолий биги күрөчүлөр бит идиалар бу QR код тақырыс қал сыныта ортотнан тегі болуын сөйі дейдер? Ортотнан бұл мандық размер, енді размер ортотнан түгінші ағыс мәе оқ, екі түгінші егер кеге қайыр. Онына ол личный QR кодтар ең барды кейлер. Онына кәрі дағына размерін дақ боланы, өсі жапчығы боланы тақсар болады. Бұл еменіна мандық түгінші аттан сағаланды QR кодтар. Анатолий, тынжы бу ювелир үлете олыс эпетнестекчи, бу карыскал доңырор болуын, бейлэх тағыны оңырор бол, сен бир жонго өңін оңырор болуынжы, ону қам ұз кейттен қандық качыстыва ирденерей? Жа олық жоннор кәлендер манна түрген майтын оран барауыт дейбі күрді ханалылар, он төйдер ола, ону болан тақсыват, жонға олағына Улхан терпение надо. Терпение лахки и усполар. Усидчивость надо. Он на кропотливой или улладе. Хембир, он на кара тонкой. Докторга детальлары умруха надо. Он на... Илин все псиртен умит полухтах. Деха сахлыток. Он на улла то... Тохтик. Бен мышленен атым болықта уже атынды керек өз жан уже атым болалар көрүйлер стилдери барын тенни хайы хиделлар анна барын та көрөндөр ба эники оңго кайда болон таксыктан уже эникитин уже көрөндөр манник манник болукта тен например бу бу воскаттан бу кыган алар бу эми эти тух бу воска чөмөчө воскадан курду команд наоборот катанак воска бу эми бу эдер болорго тух компьютерный игра кени Онда мен в моде болан эрендер хайдыкты мен нык заказстана эрендер. Маны бул баттар эмес интернеттен, ол интернеттен магнитан бул батактарын манда келендер жондор заказдылар.
Антолин Танджем, Буонгук Таргын, Каракар Кайдах Ойулан Кюрячи, идея тихо кирери. Ага, идея была она сразу... Амастан проект, он уже мин уже кровим бы. Кинилер, бросок и корбет, битен таксерен. Бей технический чаган уже варзин белевит. Одного голлан таксерен. Она уже никитин кровим белевин. Роджен нарге манек туха. Сыгар хатарда хос была она. Юля чагар бранистана уже кендики идянеллер идянеллер уже кендики он голлан таксана юре най бараллар. Астана най бараллар. Манек болары битти. Мин уже эдигер бетом диллер. Но мин уже этот опыт так я видно уже это корон билен хай булах пти. Мане булах таан технические планы уже варнет дэттен уже была нан. Онгок мане булах таан биллер. Онна онгок биттен биттен таастана кихе нха бетер тух дух юнулар. Олихин бу бачангел уже юлелен келлим уже сюрбе юсул булам бу. Эйге оле видим. Той тарген упат. Джонга керене шуйну орор сюрбай. Ага, бу биги көрөчүлөр бит айталар, ага, бийлек кыра боллагына арзмирин улатынларын септоо дилер. Эмне көңөлдөр эти ремонт деген кирелер, ремонт прескорандары эмне амытыр энен турур, анда боллагына сып байкалагына кольсо улатынларына кычадагына барса кирер. Ну 10-15 мүйдө эгер самай түргөндүк бихи маскеско бүдөр келен отурухун сеп. Севантан, жабу күмүс качеството там кайда караксары? Эн ара-арарын болу, жабу өрсулларга үлелебит. Күмүс качеството туктан араксар. Булерге күмүстер, например, урку госстандартынан 300-700 бес эти кадарга ба күмүстер баалар. Аныктары би Аллах таала пут эле булла уже сразу это вид жанрга. Мандык күмүс билинге стандарт кеп тебет, олехин карап урманы турурлар деген. Ал болгана токтен. Улак көмөстен бар бул. Сахалы туур. Улак көмөс булырга булар болгана, по-моему, экономиялык таңдарды каянды. Ал бу составы туу беллер. Ал бу алтаны меди беллер булгала. Ал эн аны кайыр улак көмөстер таксалла. Ал таккават нагыр билинге госстандарт же улар бута. Билинге магынга бар тугунан үлөлүү би көмөсүнө. На бир көмүс стандарт качественный көмүс. Анатолий, он же бир эмит көмүсү алан көрдөлөк багарабыт деп. Ага, аны билген тугоңго жагыны он же кып-кыратык билген көрдөлөк касып датыкка. Алан көрүлгө кайтак. Ага, же ювелир. Ага, билете барар эбит. Так, билген алан көрүлгө ту. Кылгастык. Кылгастык, ага. Так. Тебе будет тут опытен, алан крюха, бу он лотор как раз опытен. Так. Алтаннан кур бляшкатен он рор до денер и питер. Алтаннан он бахут, алтаннан бие тухтен. Нет, их алтаннан он рор денер телер мне валла, бие валла на. Алтаннан он бахут, бие не врем комис, кул комис. Он он рор отигут. Так эти медальные туну нам рачивают, латунь нам алтанна. Б. Манник был ток бар харатан, барсан лан кемис тун тахаран, умин тахаровут. Б бор машина ден бар по специальне. Но стоматологтар ин кеннер варте бир. Бидарги полу манник нам б кемис киспидин кахаллар иниллер, ане бие воллар нам б кемиске. Сеп, ага, Анатолий, он на джетке мукке. Эдетки хараганан, жабу сака сиригер ювелирный искусство сайдытын, кайдах көрөгөн идеен эйтэхэн барабан? Сака жона упсанан, сака хиригер нахал бах устар балдар. Сака жона валланы бэлэра тух илилях бай жонар. Это урукастын училы, таха урукаста балдар. Быттарын, тупуттарын бартын сатырдылар. Чем нучалар дека. Ну а ты на муктардар. Сахалар товара нубдендар. Ус байондар. Она была она... Бу стат... Беги сайдыны келдерихан ана бары бир гильде олан саха норотын билер гына атын сердерге такыхан ада. Она саха искусствата атын сер норот билбет. Она была онара кен сердерге такыхан ада. Она была нахпыт. Она была нга беги баран хевич. Ситихи.
барыхтақпы да. Ага, онна бу үгүсэлбакки ыйыппыт Instagram нактар до адрестер ханан бар иден. Кылгастык. Бу кылгастык аттыкка Instagram нактыр. Онна бу подарок бу подарочный сертификат бу билген моде болду бирактилерге. Бирак мен бирактилерге. Бу Мак мен Марков Анатолий Гаврилович демин. Онна бу бәмин салбынан тоқ тел тамата гурулдандыр. Создайте свое уникальное изделие. Ага, ну вы подарочный сертификат Кавлана Туакира. Суммата. Суммата, он на был кемеха Белахтенере, дата та туга. Телефона им Барта Гурлана. Ага, Анатолий, ага, Айяха, Барушига и Багарабет. Ага, если да, она был Блыр, Бигалябит, Иджикалбит, Тюрджертерн, Уетита Турун, он на бары, Ишига и Багарабет. Кинкурачилер, Манан Сахастава Тарасохтаре, Бингберитин Тимуктюр, Кершикадери.